Jisu Khrista zanc khou, kazauzian khang nang guay dai cho, sai nti sw khang. O huayney pwkhou zaeng thakmei, zingbangc ta kalan gualou. Ryanra khou ni neihla khou ni, huayney amu rio. Nang chamei ta akhang pw khou, nang huayney dai cho. Thayloumei kazauzian paan rui, Bumaengh Nthanmei khou guay dai cho, nang kazaylou khang. O huayney pwkhou zaeng thakmei, zingbangc ta kalan gualou. Ryanra khou ni neihla khou ni, huayney amu rio. Nang lungcguangmei rui pati khou, nang huayney dai cho. Pumtan khang nang huayney dai cho, nang kati lungcguangmei pu ta, nang kuaklou ngam khang. O huayney pwkhou zaeng thakmei, zingbangc ta kalan gualou. Ryanra khou ni neihla khou ni, huayney amu rio. Nang khou sanmei ranv guang pw khou, nang huayney dai cho. Nang Bumaengh ryanrana bam khou, i gaymei pu bam nai dai cho, kalan rang mun khou. O huayney pwkhou zaeng thakmei, zingbangc ta kalan gualou. Ryanra khou ni neihla khou ni, huayney amu rio. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Zaucna bammei guay ni meic guayna sei duinamei tuang sharing khou ruina meic guayna khang suaihiam laa towmei khang ganv sw khou na kum salou ni e. Kumna ai sei meic guayna khou sa towlou nimei tuang lakang hei thu, aniu tuang ravsuai hei kalai khang nai e twmei tuang lam khou salou nimei tuang e. Ramei the nang asei ai sa kei nimei tuang ravsuai hei aniu huayneyna bam dai. Tau aniu hu khou na swan chui thay mak sini swan kei kamei tuang lu khou hymdaih lu phay padeih khou tuang lu e. Kumna mei tuang lu hei swan kei rap twmei ganv khou as kum chang ding e ni. Atuang ravsuai hei ai huayneyna bammei hei mi atuang ravsuai hei kumna suai kalai khang nai ding e ni twna meic lungning khou kumna chak palou tuang nai e. Kumna sei aniu maansei hei zumei kandih bammei guay ruina aniu laa nimei aniu tabui tuang huayneyna bammei tiki aniu laa tow makmei ni gayna nai tuang. Kum zaeng sei mi hymdaih lu phay padeih hei Mistress M.A. Kitler twpui ruina hyloumei tuang lu e. Kumna mei tuang lu hei swan tow rap na bi ganv khou o James 4 tuang 3 khou hyloumei tei kum chang ding e ni. Aniu nei bammei tiki aniu laa tow mak ge. Kalam thu aniu hei nei lan, aniu hei nei suai bam tina the twmei hei mi tuang lu khou swan keymei ganv khou aniu hei nei bam kei laa tow makmei hei kum tina khwan ding e ni twna Mistress M.A. Kitler tuang lu king towmei ganv khou meic lungning khou kumna ning bammei tuang nai e. Aniu ravsuai suai bammei guay tei suai tan tan bam tuang, suai kalai dat mak tuang. Guay suai tan tan bammei ni nai ni de. Nap tu ni khou tuang ravsuai tei zammei thei sei hei zip kei ni khou zip thau ta khou mi tuang ravsuai tei thu aniu katinna katu kalai bam nuh de tiki mi tuang suai tei thu aniu suai bam khang ni the. Tiki ta hei ra makmei baihmei khou aniu tuang ravsuai hei ni dumei lana aniu tuang ravsuai hei ni kalai khang nai khwan e kumna ning pat e. Kumna Akaipui anei hei lauthuan zingbangc hei thu family worship hei suai ta mak kumna kalum the. Kumna kalummei ganv khou akaipui tuang ravsuai hei Assam, Manipur, Nagaland ram, all India, kakai kaikhun khang, katuang jati khang, kamei tei katuang tanpui khang ravsuai hei mpeyna duna kumna huayney ta kan tuang. Na kalum rap rap the kamei hei. Kumna ai thu prayer point hei kalum pat khang mak lana kumna tanguina dungc ta san, ta sanna katang khwanna kumna kalummei ganv ni nai the. Kumna o, kakhou relation phangmei hei aniu tuang ravsuai hei, aniu hei last ravsuai hei nina khat khat kasuai bammei tei ram makmei, baihmei na suai nina khwan ning e. Aniu tuang ravsuai hei dumei nina khwan ning e. Twna ai ni ning pat lana asei thu ai ni riangluai khang, tumba zangbana bammei khang, kaihoulou gum ngan khang, sunu nau nianna bammei khang ravsuai hei du lana atuang ravsuai hei suai thau damei ganv khou, kakhang suang sina ai rui suai gay de na taw hei kamei, ai rui kala dau, kata dungc nung khwanna tanguina dungc bammei kumna kamei ni kumna dungcna tangui bam dat bi ganv ni nai the. Kumna kachang changna aniu tuang ravsuai hei dumei khang nai e, aniu tuang ravsuai hei kalai khang nai e twmei tuang lat khou sei kum salou nimei tuang e. Asei aniu tuang ravsuai maansei nunc guay suai bam khou tabui tuang ravsuai suai bam bu chau twmei aniu guay mata kazauclou zauc khou, akhang, akai khang, ana khang, atuang riangluai khang mi tang rui bai thang suai dat mak khe. Aniu khang rana selfish, karana kakhang ningmei tuang ravsuai rui na aniu guay suai bam tuang. Kum twna James rui samei, James padeih tuang kathumh khou tei, nangniw nei e tiki laatow mak e twna sa e. Nangniw laa ni tuang kahaw tuang, laa tu laa ni na nei bam the. Nangniw laa ni e tiki nangniw laatow mak e. Kalam thu, hei tei nangniw rui kahawmei, samei tu nang tuang own desire, nang khang kahawmei, nang rana nang khang gang sw nimei tuang, selfish mei tuang, nang rana nang khang kahawmei twna sa e, simei khou sinsw khang nei the. James rui samei, nangniw huayney bam, nang kahawmei guay laa nina huayney bam ki nang laatow mak. Nang nei lan the, nang nei khuay the, nang nei suai the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei ai salou nimei thu, aniu hei ni aniu tuang ravsuai hei kalai lana, aniu tuang ravsuai hei daihmei khang, dumei khang, nei khat khat huayney bammei tei ram makmei. Asei ai ntaw sa kei nimei tuang prayer point padeih khou hei, akhat tu huayney bam khwan ni, kathumh tu ai ni huayney mak ge, nangniw ni huayney khou la gay ni ning e. Mi tuang prayer point ni nang huayney bammei tu gay the. Ti huayney mak khwan ni thu aniu huayney khou tu tuang e sei khou rui thauna. Mi khou reyliam khou tabui cho, eyes that see the best in people. Maansei ganv kha khou gayliangmei naimei ta tei how pat ngammei tuang maansei tiswlou o ta aniu guay kalum de. Maansei ganv khat ta zauc ra, maansei ganv khat ta ariu ra twmei ganv khou aniu tuang maansei tuang thiak hei kakhou gaymei pey nai bam nuh de. Tiki gaymei tei aniu howlou rey mak tuang. Tiki simei negative, aniu guay maansei kha khou how rey tuang. Simei tei na aniu how pat tuang. Katinna kakhou suailou kamei rammei thei, katinna kamei ta malou kamei tei, mipu tei thu, mipui tei, heikum rapna, hei tuna, aniu tuang thiak hei maansei ganv kha khou aniu gaymei tei how pat rey mak ge ti tuang e. Simei tei rana aniu guay how pat tuang. Tiki ai sei salou nimei thu aniu tuang ravsuai kalai khou twna samei kiu, nang asei hei maansei ganv kha khou gayliangmei naimei ta tei how pat ngammei tuang maansei, how pat ngammei tuang lungning, how pat ngammei tuang ngamv tiilou o tw Ravguangc ta nang kalum de. Ai ni kalum mak ge, kaling sa, nangniw ni kalum khou la gay ni ning e mi tuang ravsuai hei. Kum zaeng khou asei hei maansei ganv kha khou simei tei na how pat makna gaymei tuang tini how pat ngammei tuang pumtan, how pat ngam khang akhang Ravguangc le, ningting pumtan, how pat ngammei tuang ngamv tiilou o, aniu kalum khang nai e ti tuang e. Ai explain sw gay lak khe, kaneimei khou rui na, a heart that forgives the worst twna sa e. Kaneimei khou rui na, siliangmei taloumei ta kuaklou ngammei lungning tiilou o twna mi hei aniu kalum khang nai e tu e. Sina taloumei ta kuaklou nimei twmei hei mpeyna kung e, kungmei e, kung simei tuang the. Kalummei thu maansei nai khou la gay ni ning e. Ti guay kasa khou thu phay khou kalum bam khwan de kasa khou thu, nang ta si hakna talou kamei, nang ta siliangmei talou kamei maansei ta tei kuaklou ngam khang, kuaklou ngammei tuang lungning tiilou o twmei nang kalum de. Ai ni kalum bam de. Mi tuang ravsuai hei sei aniu suai khang nai e ti tuang e. Nang ta si nganmei, siliangmei tuang nang khou mpeyna lungning tii kabiuloumei, tii bakloumei, nang ta tina kum sa khou chu, nang lungning khou tina mpeyna ka kabiulou kamei maansei ta tei kuaklou ngam khang Ravguangc le khou pumtan tiilou o. Aniu mi hei kalummei thei, kalum khang nai e ti tuang e. Lu rui taw kumna swan kamei tei aniu hymdaih lu phay padeih khou taw sa kamei third stanza tei ai swan tow rap twmei ganv khou mi tuang message hei khou ning patmei tuang e. Nang ta tii lungpuammeipu ta nang kuaklou ngam khang huayney dei cho twna sa e. Mrs M A Kidder hyloumei tuang lu tei, nang ta nang lung tii puamloumeipu, nang ta sina swloumeipu ta tei kuaklou ngam khang nang huayney dei cho? Mi hei aniu Christian khat swna sei zaucna bam gaymei nunc, nang tuang enemies peyna nai kan e. Nang tuang kaikhunc khou, nang tuang nam khou, nang tuang leikai khou, nang tuang phuamling khou maansei swna lungc bam timei zaeng khou rui ai ni nang ni tiki Ravguangc rui chwnmei thu mi tei tei kuaklou ngam khang aniu huayney nina de ti tuang e. Ravguangc rui na mi tei tiiloumei tei aniu tuang lungning khou kuaklou ngam makmei kummei zaeng khou nang ta si hakna talou kamei maansei tei tei Ravguangc le kuaklou ngammei tuang pumtan lungning chwn tiilou o twmei nang asei kalum mak bam khwan ni the, nang asei khou rui kalum khang nai e ti tuang e. Kuakloumei twmei hei Jisu tuang gun, katuang qualities namei ta qualification, katuang characteristic, Jisu Khrista tuang kheiliak e tei aniu guay kumna how e. Ephesians 1 tuang 7 khou zauc e thei, kalam thu Khrista kazauzian daihmei paan rui aniu paap kuaklouna kazei rui aniu ta thuak patlou the. Aniu tuang paap guay tei Khrista rui na kuaklouna, kuakloumei na ram makna aniu ta thuak patlou dat di e ti tuang e. Kummei zaeng khou aniu ni Khrista khou nai kamei tuang gun, Khrista khou nai kamei tuang kheiliak hei guay tei nai khou tei thu aniu ta si hakna talou kameipu tei tei kuaklou ngammei tuang panty khou lung e thei, Khrista tuang gun naimei, Khrista thei lailuaimei, Khrista tuang mei the, Khrista tuang na the twmei kiu how e tuang e. Kathumhmei khou, a mind that forgets the bad. Simei guay ta amu ngammei tuang chwn tiilou o twna nang ai kalum khang nai e ti tuang e. Simei tuang chwn, gay makmei tuang chwn, mi hei kabah peyna aniu han pat khang nai e. Simei tuang chwn ta kan ni the mi hei aniu khang thu gaymei the twna sei hei aniu kahu nungc aniu simei gay makmei panty kheiliak lulung khou talou kamei kaguay ka tei, mi tuang simei tuang gay makmei guay tei aniu mi khou tei thei han na mak khang Ravguangc le khou pumtan tiilou o twmei huayney o tuang e. Simei guay ta amu ngammei tuang chwn tiilou o. Simei tuang chwn twmei baihmei ni nai bam nuh e. Nang ta sw kasilou kanmei ramei tei nang rui na sw khanglou dat nimei ramei tei nang rui na tabui tuang nang khou guang tang makmei azuh nang tuang panty khou meic kai ram rui nang ta zauczih kalam maansei ganv khat rui swlou kamei guay tei aniu guay rui mi tuang revenge, aniu lung nang chwn khou nai bam tuang mi guay tei tining patlou riu twmei aniu guay kalum ni nai e twna sa e. Hei tangv khou nang asei ta kamei tuang panty kheiliak khou lungclou kamei tuang salou kamei gay makmei tuang panty nang khang thu gay hak the twna tha bou lamei tuang khou tuzang bammei tuang khou kahu nungc si the twmei tuang taanv talou kamei guay tei Ravguangc le mi tei ata tina ningtowlou dat ri tho, ai khun taw hu khou ta gut lana gaymei tuang panty kheiliak khou ai lungcna bam tuang the, mi khou ata ti thei hanlou dat ri tho. Simei tuang gay makmei tuang lungning chwn, tumba zangba nimei tuang lungning chwn, ntha bou lamei tuang chwn, kaihowlou gut nimei tuang chwn, nang rui chwn makmei tuang lungning tei mi Ravguangc rui chwn makmei tuang lungning kheiliak taanv rui simei guay ta tei ningtow dat mak khang Ravguangc le khou pumtan tiilou o tei mi aniu huayney khang nai e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, simei tak tu khou ntha bou lamei khou hei guay tei amu ngam khang nang huayney nina de ti tuang e. Mi tei aniu huayney rui bam khang nai e ti tuang e. Padeihmei nkhamhmei khou rui na, a soul that never lose faith in God. Lwmmei khou tut makmei tuang bumaengc tiilou o twmei aniu mi ni huayney nina de twna sa e. Lwmmei khou tut key mak khang, lwmmei tingsaengzaeng ting timik timik khum bu ku bam khang Ravguangc le khang lwmmei khou tut key mak khang nang rui pumtan tiilou o twmei aniu kalum rau khwan de. Asa tu kalum bammei nai bam nuh e. Maansei guay tuang lulung hei aniu guay tuang panty khou gaymei lungctow bam san thu aniu ravchap tat the, Ravguangc khou lwm chui the, lwmmei tuang panty khou buna ta gu bam the. Tiki thu katinna sini aniu khou simei ryanramei katuakmei guang rapmei ganv khou aniu tuang ramlwm hei chiu nana tut key ni tuang, maan key ngam, maan key ni tuang. Ravguangc nang na sw bammei ki mi akhou kum khang dai. Aniu khou ryanramei katuakmei guang tang makmei amanmei guangmei ganv khou tabui swna nang ata zauclou mak tuang, tabui swna akhou mi hei guang bam tuang question de aniu padik pat tuang. Aniu lwmmei tuang panty hei lungcgaina amanna pum gay bam san, sandui silan lungc gay singkhiu bam san, ramh guayna ngam bam san tu aniu lwmmei tuang panty khou mbuna ta gut kumna how e. Lwmmei tuang panty khou mbuna ntip kumna howlou e. Tiki nang ryanra keymei ganv khou, nang khang guang tang makmei ganv khou, lwmmei tut makmei tei tei rui lwmmei ti tuang de. Kummei zaeng khou mei twn samei thu, lwmmei khou tut key zay makmei tuang bumaengc tiilou e. Ryanra puni, neihla puni, tabui bam puni, Ravguangc nang khou ai lwmmei tuang panty khou thu ntipna di ngam khang akhang pumtan tiilou o twmei hei nang ai kalum nina khwan e ti kum ning e. Job tuang panty khou kumna aniu ta swlou tow tho, aniu ra ningtaanv kan pung the ni ning e. Asei Job tuang panty kheiliak khou Ravguangc rui aniu khang para tiilou khang, Job ta tina ray lana sw kamei tuang panty khou aniu ta ni tiraylou zauc tho, aniu tuang ramlwm thu theidauh rui luai kan pung di the ni ning e. Kummei zaeng khou aniu sei kalum nimei hei, atuang lwmmei tuang panty hei ryanramei katuakmei simei azu lungc ariu bam sini tut makna, tut zat makna tagu ngam khang, tagu ngammei tuang bumaengc tiilou o twmei aniu guay huayney khang nai e ti tuang e. Kaladau aniu suang kamei hymdaih lu number 400 tuang stanza padeih khou tei kumna hyloumei tei aniu how e. Nang khou nchanmei ranv guang pu khou huayney dei cho? Nchanmei ranv guang pu khou nang huayney dei cho twna sa e. Mrs M A Kittler tuang lu hei mpeyna pac keymei ganv khou mi khang hei kachang chang ding e ni twmei mpeyna aniu huayneymei tuang lam khou laa tow e tuang e. Guay ganv sa tu aniu ryanra kungmei guangmei ganv khou huayneyna bammei ni nai kan the di, ganv sa tu huayneymei phaan khang Ravguangc ta nut tuang, Ravguangc ta lungpuam tuang. Mi tei thu lwmmei ramhmei ti tuang e, nang lwmmei tei thu Ravguangc le lwmmei khou tut kei zay makmei tuang bumaengc tiilou o ta aniu guay kalum lana nang tut makna ta gu ni tuang e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sa hei mata khat thu aniu huayney bam nuh e, ryanramei katuakmei aniu lungc ariumei ganv khou tiki thu aniu huayney sang pw lak ge ni ning e. Ravguangc ta lungpuam thau nuang, Ravguangc khou lwm mak nuang, lwmmei hei tut kei nuang, lwmmei hei nthiam kei nuang tuang. Kum zaeng mi tuang ravsuai guay hei, mi tuang ravsuai padeih hei sa aniu suai bam khou nai khwan e. Aniu tuang ravsuai tei daihmei pat khang, sang dumei pat khang, kalai pat khang nai khwan e ti tuang e. Kum zaeng khou ai meic guayna salou nimei thu nzianmei nunc, maansei ganv khat khou gaymei naimei tei, gay liangmei naimei tei how pat ngammei maansei tiswlou o twmei sa aniu tuang ravsuai hei akhat swna kalai khou, kaneimei khou rui na, si liangmei tuang taanv akhou taloumei ta kuaklou ngammei tuang lungning Ravguangc le khou tiilou o twmei hei mi hei nang kalum o twna sa e. Hei tangv khou simei gay makmei tuang, gay makmei tuang panty khei le khou ai akhang thu gay thena lungclou kummei, simei tuang taanv guay tei ai taanc kaluai dat mak khang, Ravguangc le mi tei ningtow dat mak khang, nang rui na akhang ngamv tiilou o twna kalum o twna sa e. Hei tangv khou rui na, nthiammei, katuakmei, tiangchanmei, atuang panty khou azuh guang bam sini atuang lwmmei hei tut kei mak khang, Ravguangc le nang rui akhang pumtan ngamv tiilou o twmei aniu kalum khang nai e ti tuang e. Kum zaeng khou rui sa e, aniu ravsuai hei dumei khou aniu tuang ravsuai hei kalai pat khang nai e. Nang khou sina swlou kummei maansei tei tei kuaklou ngammei tuang lungning tiilou o. Mi tuang ravsuai hei nang huayney khatni thu James 4 tuang 3 khou sam kumna, nang huayney bam nang laatow mak, kalam thu nang huayney lan tina, huayney khuay tina mi nang laatow mak tuang e. Nang nang khang na ningmei tuang selfish prayer, nang kai khang na, nang khang na, nang zaat khang na, nang tuang kaikhunc khang na, mi tei ramhmei aniu hei ne, simei ta aniu ta taloumei ta nganvna kuaklou ngammei tuang lungning tiilou khang, gay makmei tuang taanv taloumei guay ta nganvna aniu guay rui na kuaklou ngammei tuang lungning pumtan tiilou khang, mi hei aniu huayneymei ganv khou kachang changna sei lu rui swan kamei, mi tuang lu ta aniu meic gayna ningtowna nang ta tii lungpuamloumei ta kuaklou ngam khang nang huayney dei cho? Pu nang ta tina sina swloumeipu, nang tuang panty khou amu dat ngam makmei tuang taloumeipu ta nang kuaklou khang huayney dei cho? Ai ni huayney mak khe, huayney khang kung emei tuang ravsuai hei. Tiki nang ai sei mi hei huayney e the, Ravguangc tuang suaihiam tu aniu khang tiilou puni, laatow puni twmei Ravguangc tuang latryan the. Kum zaeng khou nzianmei nunc zaucna bammei guay sei aniu unselfish prayer, kakhang na ning makmei tuang ravsuai ki suai khou tu tuang e. Kakhang na ningmei tuang ravsuai ramh makmei, kandihmei khang, jati khang khang, nang ta sina swloumeipu khang nganvna aniu huayneyloumei tuang ravsuai ki suai lana, Ravguangc tuang suaihiam laatowmei nunc sw khou, meic guayna khou kariakloumei tuang the, chuloumei guay khou Ravguangc ni bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu khou. Amen.